O la verdad es que hacer algo después de semejante acto tan increíble, ¿verdad? De uno de ustedes, porque él es de aquí, de Barra del Colorado, y es un gran artista, para quien vuelvo a pedir otro aplauso fuerte, para el Mago Dover, excelente. Voy a los que se quedan esta noche, que quieren oír buena música, hoy tenemos una gran cantidad de colegas músicos que van a hacer lo posible por entretener, y en mi caso por traer un mensaje de parte del programa de extensión de la Universidad Estatal a Distancia. Esta canción se la quiero dedicar a los que alguna vez han manejado un motor fuera de borda, o a los que han gobernado alguna vez un bote. Destino por el río es derivar desde el fondo del obraje, pescadero se transforma en gamalote el corazón. Banda, banda, sol y luna, cielo y agua. Cielo y agua por el río que se va. Desde el fondo del obraje, pescadero se transforma en gamalote el corazón. Transforma en gamalote el corazón. Banda, banda, sol y luna, cielo y agua. Cielo y agua por el río que se va. Desde el fondo del obraje, pescadero transforma en gamalote el corazón. El botero, el botero, mi destino por el río es derivar. Gamalote el corazón. Gracias. Bueno, resulta que de allá de donde vengo, que es un lugar escondido en las montañas del Valle Central, hay un lugar que se llama La Piedra de Acerrí, que es un enorme sitio donde se supone que la bruja raptó al jefe político español, le puso una cadena de oro y lo convirtió en pavo. Bueno, pero eso no es nada. Más adentro hay un lugar que se llama Jericó. Y en Jericó habita un duende que se roba a los niños maltratados, a los que no le hacen caso a los papás, ¿verdad?
se los lleva y nadie los vuelve a ver. Es el duende de Jericó. Bueno, hay muchas historias así por el estilo de brujas, duendes, ogros y magos. Andan por ahí en nuestros barrios. Esta canción, con todo cariño, para nuestras tradiciones, ahora que viene el Día de Muertos, dice así. Ella era la bruja fatal. Su hermosura y su soledad. Caminaba en la niebla sin ver que un ogro muy triste la seguía. Este amigo tarareaba una canción y la bruja ocultaba su emoción. Y en los cuentos de hadas las brujas son malas, y en los cuentos de brujas las hadas son feas. Así decía la canción que el ogro cantaba. En el bosque, un día de sol, se encontraron frente a frente los dos. Le clavó su mirada la bruja malvada para ver si podía con su magia ahuyentarlo. Chuchu, ogro feo. Pero el ogro sonriendo y cantando el hechizo rompió. La tomó de la mano, las lechuzas callaron, se miraron un rato largo. Y el ogro y la bruja se amaron bajo el sol. Y en los cuentos de hadas las brujas son malas, y en los cuentos de brujas las hadas son feas. No hay mejor brujería que el amor. Y en los cuentos de hadas las brujas son malas, y en los cuentos de brujas las hadas son feas. No hay mejor brujería que el amor. Gracias. Gracias. Bueno, en todas las comunidades ha penetrado el flagelo de la droga en nuestro país. ¿Me gustó? ¿Se aprendió el coro? A ver si es cierto. Y en los... Bueno, otro día la vamos a practicar. Por eso, esta canción que dice así. Entre la cirrosis y la sobredosis anda siempre muñeca, con tu sucia camisa y en lugar de sonrisa una especie de mueca. ¿Con qué ley condenarte si somos juez y parte todo de tus andanzas? ¿Cuántas veces hubiera dado la vida entera porque tú me pidieras llevarte el equipaje? Ahora es demasiado tarde para cenar. Búscate otro perro que te ladre, princesa. Pero ahora es demasiado tarde. Búscate otro perro que te ladre. Maldito sea el gurú que levantó entre tú y yo el silencio oscuro, el que ya solo sales para decirme: compa, préstame 20 pesos. Ya no te tengo miedo, nena, pero no puedo seguirte en tu viaje. Sigue con tus pupilas, reina, pero no me pidas que me pase la vida pagándote fianza. Ahora es demasiado tarde.
búscate otro perro que te ladre. Pero ahora es demasiado tarde, princesa, búscate otro perro que te ladre. Búscate otro perro que te ladre. Gracias. Gracias. Un hombre se levanta temprano en la mañana, se pone la camisa y sale a la ventana. Puede haber lluvia o viento, puede estar seco el día, pero el paisaje real, la gente y su dolor, no lo pueden tapar ni la lluvia ni el sol. Una vez descubierta es la verdad sencilla, o se sale a la calle o se baja la silla, o se ama para siempre o ya se pierde todo, se deja de querer, se deja de amar, se aprende que dejar es ansias de vivir. Simplemente sale a mirar el día y lo que me decide su próxima mañana. Puede haber lluvia o viento, puede estar seco el día, pero el paisaje real, la gente y su dolor, no lo pueden tapar ni la lluvia ni el sol. Muchísimas gracias de parte del programa de extensión de la UNED. Ha sido un placer estar con todos ustedes. Tienen 30 años de tener un parque y una reserva. Cuídenlo, no lo entreguen. Les pertenece a ustedes y a las generaciones venideras. Gracias por la hospitalidad, gracias por recibirnos. Los queremos, Barra del Colorado. Bueno, también a Daniel, por las muestras de cariño hacia esta comunidad, venir a dar parte de su arte, de su música. Le queremos, de parte de la comisión organizadora del tercer festival, entregar un certificado de parte de la comisión y agradeciéndole. Y también un pequeño regalito de parte de la Dirección de Extensión Universitaria de la UNED. Muchas gracias. Gracias a la comunidad, manténganse arriba, esa es la mística. Felicidades en el 30 aniversario. Muchas gracias, déjenme un aplauso de despedida, pero para que vuelva pronto.